Pini nang li tumha la so video long nang ki than ponji la bang ke PM Kisan 17 installment command 2 sinang ki chithap jima la so date sinali tumha la so video long nang than pachini ponik po la pen klar dak mari detail salam la bang ke kai ke so na li tum la so video ar lo si thek pon long ikpo la son update na li tum kar jolong ver je fan la so YouTube channel la bang ke na li tum subscribe ikon tang ke non pathek pen command 2 ar ni 17 installment atang ka bang nang ki jang exima la so details non lang pon lo na la pen chithan pon lo na Tang non pathek pen chethan pononang PM Kisan 17 installment command tour ni si na ki jang jima la so date nilina li tumpanon la so video lang nang than pachini ponik po la pen kidam tang 16 installment la bangke la so ning kan February chiklo to 28 arnisi kadukawe econos tame PM Kisan ali bang long ponik la pen jang iglo tangka bangke Lasinon puthot 17 installment afan non adet bangke dak declare pon ik erlo command tour ni sika chitap jima la so det stameni lina litum panang than pachini pon ikpo la so aprang na litum jong si la so aprang na litum ke claim nang ji la bangke la son lo na litum know your status belong bear dam penalitum ola PM Kisan beneficiary mate registration ID bear penalitum oda pipini pending mate kupini verification nang lang dulang ma avi malaban nalitum lang paprangon lapen akini ka apply process bang sonlo nalitum jong slong le pota do pul nalitum mina mastame mobile pen kalte laptop nalitum long laptop do pul nalitum apply ikmelo jong si avi pulotangte non nilitum area long bangke ke fly cheng pon igvoilo PM Kisan aparman la bangke la penalitum area bangke non apply cheng lo ne cheng chine la bangke protected lo nalitum so video comment along stami pigon la penalitum area la bangke CSC son council long pen sinang toy lo CSC ID kido mate council amuni sinang toy iglo dak pen pe claim ji afan da pen long le pota nang ni video long le pota alang litum accept possible video long le pota gambra NOC la pen Aadhaar card bank account dolo te choglo la pen tangka le pharoisi pinangji na ka apply back abang pu mate abang fi afan lo la pen labang ke 100% accept back po kedam tang 1 week aprang ka ani ka apply don tum anstame alang litum han accept pon ik thailo ngasi alang litum stame la so 17 installment bang long don ik po la sinali tum area bang non apply chenglon ma chengchi mala bang nalitum comment long pachini ik tha la pen la son lo offline kedam tang hostame offline bang cheng pon la ka apply la pen hola tum phan bang ke nilina li tum hanan than pachini pon ikla hola so bang ke reject pon lablo la pen non puthor ako reply to ning pumasin ali tum reply to ikon la si pini nang than pachini pon ik project command to si so 17 installment atang ka bana chithap jimala so pathak ni nang than pachini ponik po la penali tum jong si KYC claim klelang pulte na jong si PM Kisan ong nalitum amendu stame nalitum ali chulong don det pulte nalitum CSC center de bohet CSC center ong damingon ada KYC claim ikon la lo pulte nalitum the 17 installment la penki dam tang ka an ma pending na so tang ka stame nalitum chulong tu lapo Asinon chethan polonang je command to si 17 installment la bana chethap jima la so puthak screen along nalitum ki thek ponlong ateng la honorable ke hai prime minister Sri Narendra Modi sir ahin penstame pangdak ponik elo je 17 installment command to sinang chethap jima la so puthak screen along ki tok nalitum dak thek ponlongi as the per next page the honorable prime minister from Varanasi will launch 17 number installment for farmer friends on 18 June with positive message it sochiklo 18 June se nachi thabik po mate message long ikpo by this some 7.5 lakhs farmer will get total of 350 crore rupees through direct bank transfer la se assam long stame 17.5 lakhs a farmer tumdo mate PM Kisan ong an afai amen ki do tumdo alang litum stame
350 crores atangka bangke laso 17.5 lakhs of farmer tumansi thak ponikpo napen alang litum stame long ponikpo continuing with the government pro farmer policy. Honorable Prime Minister Narendra Modi ji will release 17 installment of the PM Kisan on June 18 in Varanasi. Lasida Varanasi lang panisilang kay na Prime Minister Hinman Kipupon 17 installment la bangke 18 June arnisi kadukavi ekonos tame thapon ekpo lapen jang ekpo lapen 17 direct June 18 le nang jang jis tame 19 ba 20 arni bangke nalitum ekon along tame la sotangka bangke jang ekpo lapen over 350 crore will be direct transferred into the bank accounts of 17.5 lakhs farmers from Assam. Nakitok pontala anlo la so article matala so kitok bangke kunat pensilong mapulten na itu Facebook long stame dami ko hadak official la kai Himanto Biswa Sharma profile on dami ko alang lisi lagi bangke post poniklo la so teng sini lista menali tum panang than pechini poniklo la si 17 installment la bangke 18 June arnisi nanitum ekona long atangka bangke nang cetapon ikpo mata nang jang ikpo jalala lapan tingni igri nalitum area kunana si non ke apply bang cengpon boma la so abirta bang ni lista michining tungtung las nalitum comment long tingni ni pin toigo lapan la so video nalitum kan maserun serikon lapan kidam tang atum la 1 installment and 16 installment kilong tum ans taminon la 17 installment bangke June 18 2024 arnisi nalitum ekona long stame nangjang ekpo lapen la PM Kisan no amendo wifis tame long lelang pulte nalitum prabjin pen KYC non lapen ke apply play tum dolang pulte prabjin pen nalitum apply kon nasipinya video long bangla anle unton panig nang nasidumi thakme kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kilang rado an fastame nilihin pen cardom.